271 kelas Super VIP set 21 keberangkatan ke arah Padang akan masuk ke parkir keberangkatan teman-teman ya. Hati-hati udah. Tinggal keberangkatan unit 166 teman-teman ya. Untuk operator juga sudah menghimbau keberangkatan unit 166 akan segera diberangkatkan. Nah mungkin untuk keberangkatan unit 166 ini teman-teman, sebagai video terakhir kita ya teman-teman ya, video penutup. Tiga 54 Medan Pekanbaru kelas Super VIP set 28. Seperti biasa, salam sejahtera, salam budaya, salam kami dari Kota Medan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Horas manian, kita sasudena.